500 000 маска, пин ытла пӗр хут тӑхӑнмалли тата 100 ытла темиҫе хут усӑ курмалли тумтир. Чӑваш Республикине хӳтӗлев хатӗрӗсем килсе ҫитнӗ. Чи малтанах вӗсене кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен тухтӑрсене тивӗҫтерӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӳтӗлев хатӗрӗсем татах та ҫитмелле. Вӑл шутра 30 000 респиратор, 10 000 пӗр хут усӑ курмалли тухтӑр тумӗ тата 300 нумай хутчен усӑ курма юрӑхлӑ хӳтлӗх тумтирӗ. Аптекӑсенче пур эмел те ҫителӗклӗ. Тухтӑрсене укҫа-тенкӗрен пулӑшма федераци хыснинчен 127 миллион ҫитнӗ. Ку нухрата васкавлӑ пулӑшу больницинчи тата стационарсенчи ӗҫченсем илӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе республика хыснинчен тата 10 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна федераци хыснинчен хушма укҫа илейменнисене параҫҫӗ. Обсерватор, лаборатори, поликлиника ӗҫченӗсене тата кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен ытти ҫынсене. Вӗсене ҫавӑн пекех психологи пулӑшӑвӗ те параҫҫӗ.